Actually, dito na nagreklamo kami iti LTO mat din, nang rugida mga nagtiliw. Nang di damat lata agdiretso, ijay bigan. Ti pampamayanda ke agaputat pagudpod, patinggada lang lawag. Tapos alaan naman hindi pila, tagsubli naman, tapos tagsubli naman ti lawagin. So nga, dahil nga time kumakit, di kaadada ko mga agdiretso dadjay bigan aket adamet nga tamabingay mimet nga makarga. Ti may sapay dito ket anda lang agkat-kating trip nagibabada pay plete dito Burgos Lawag. So nga affected kami. Na apektaran kami dito inobrada nga pinagibabat plete. Igasa manta 90 ti regular ket intira dat 50 Burgos Lawag dat singsingiren dat ta. Paano ba sir nga aramidan din? Di cutting trip ma'am na bayagan nang may ibagbagaan mo ti LTO ida nang di ka mo no kasano ti kwada ta di dan samet patpatyen da kita LTO no bagaan mo ti LTO ida ta makikita mi mat nga bobrahan ti LTO ti trabaho da nang di ko na ti LTO ket agtiliw dan sa manen ito yan o may nga lawasen. Ito nga di da nga sardingan ka no inga na handang agdiretso di rota da. Ado pa'y dagijay ko may dakkarit-kariten dito ay nata apay kanong agreklamo nak ti cutting trip ket awam karbangan da nga dito lang lawag ti biyahe da. Tati rota da ket bigan pagudpod man. Hamet nga lawag pagudpod no dagita lang adalin niya ti linya na ti lawag pagudpod ako iso da lang ti dapat nga puli-puligos dito man ore man maminsang nga gasot da nga agsubli-subli dito lawag pagudpod akat awong bibiyang mi ata dagarod linya da nga legal. No dagito yung cutting tripen akat dapat ket agdiretso da kumadjay rota da so roten da kumadjay rota da ta dayta no in filean mi iso dati reklamo di LTFRB Region 1 kanji Central Office ton ti pangi-filean mi filean mi iso dati abandon of road nadagdag sen kaso nanto di jay either nga masuspende wenno may katanda ti franchisen. So nga duwan ti pangi-filean mi Central Office ti LTFRB ken ita Region 1. Ano kasi nga makikita yung agad-kating na sir, saan yung pakasarsarita ida nga bagaan kumamot nga saan nga kasi niya aramidan ka? Ipagbagami met ning di ka mo kasano ti plaster data timbre narigat met latang pata re-remet ten no siyak nga mismo iso nga ipagpag namin latay ti legalitin i-request mi latat LTO kasi ay LTO latat ti makamo kanya dan tay sumet ti ada karbangan ng mangtiliw kanya da LTO latan ti kwan ti makamo kanya da nga mang tiliwen tayo sumet ti obrat LTO ma'am. Masano kay nga permi nga maapektaran sa dati pa nag-cutting trip? Dati alos 15 da gamin dagito nga cutting trip. Ket arig na ket agsubli-subli damet ti lawag pagod po den. Imbis ko mga malemdan to pa lang mapanpagod po taggapu dagarot ti bigan. Hamet dito ilang lawag alos mamintlo mamit patdabay nga agsubli nga ways 3 ways o 4 ways lang agsubli iso nga medyo maatiwang kami nga talaga nga legal ti linyami nga dito ilawag talaga ti point mi no point da kumakit dito ilawag okay lang awang problema na talaga nga kastaning no dagita rota da kumamat akit suruten da medyo haang kami matunay nga mapektaran tadagi di karkargaan ti cutting trip ket no maibusan dagita legal dita nga para wen ada mapang kanyami adu talaga epekto na iso ano adag tiliw ti cutting trip medyo adot umaymet kanyami nga aglugan ma'am marik nami met nga ada epekto na dahil pinagtiliw ti LTO adamad dagi jay agsardeng pay lalo ket adamad dagi jay lugan da dita nga amot nga mayat ti papel na nang agpaspasada jay agsasardeng da yuray da pay no dadto mga
pumanaw dagi LTO hando na tumaron no hanggat i-transfer da di pasahero da di kadwada handang agtuloy no kan mapaspasamak talaga di ta malablabsan may isudang agur-uray da nga pumanaw di LTO. So sir, dati pa lang nga mapaspasama, ganyayo dito. Ana iti maibaga tayo sir, kada giti pada tayo nga driver, kada giti nagdudong mga vehiculo. Ti masaok lang mat daytoy manggang makita ko man ni Apo Mayor tayong Apo Mayor Tilawag ta mabalin tayo ko mga may request nga noan niya lang kumadagi di darota na dito ilawag iso lang ti dapat agbiyahe dito ken no mabalin ko mga may request kan ni Apo Mayor nga pa-inspect amin nga sakbay nga may kanti permit dagito nga transport dito unag ti Lawag City ket ma-inspect ko ma no okay mat lang ma-stinsilan ko ma dagito luglugan no legal mat lang dagita makina na nga nakasalpak dadya ko ma di may request dita city nga bagong may kang kuma ma-releasean ko ma ti permit dagito nga transport nga sumsumrag iti syudad Alawag ket dapat ada ko mati mandatory nga isa yang kati city nga ma-inspect dagi di duma nga city ug obrahen damet hamet nga makaala dayjay may isang minibus or jeep ti permit no nga inspekan nga umuna ti city dagi di nga luglugang ken driver da seminar da andang nga basta lata nga makaalat permit ta kanyami okay lang tamet ag seminar kami manayunan ti knowledge me about dagito about pakakuan iti passenger me kayat me tapno dagito driver me ket may experience na mati ma seminar ko tapno maiwasan dagiti problema iti kalkalsada.